E te iwi kei te tōtara wāhi rua a Ngāpuhi, mēnā rā e tautoko tonu ana rātou i te Kīngitanga. Hei tā tētahi o ngā uri o Ngāpuhi a David Rankin, ko te take e mimiti haere nei te tautoko a Ngāpuhi ki te Kīngitanga, he ngoikore rawa, he kāraroraro rawa nō te Kīngi Māori o tēnei wā nei. Engari kāre te katoa o Ngāpuhi i te hāpai ake i tērā whakaaro. I ngā huarahi o Te Tai Tokerau a Rāniera Harrison i te rā nei. Koinei te Kīngi Māori a Kīngi Tūheitia, e noho taituarā ana me ngā rangatira o te motu. Hoi anō rā te pātai nui, e tautoko tonu ana a Ngāpuhi i a ia. Taku kōrero ki a kourua a Pou Temara e Rima Henare, na, kaua e mirimiri ngā raho a Tūheitia, ka mimiti te mana o iwi. Ehara i te mea koinei te wā tuatahi kua whiua e David Rankin ōna taunu kōrero ki te Kīngitanga. Haere mai ki a Ngāpuhi, haere mai ki te kōrero. Kanohi ki te kanohi, neho ki te neho. Takoto te kaupapa, ko Tūheitia he kingi mō tātou te iwi Māori, o Tūheitia te kingi anahe mō te iwi a Tainui. Ko tēnei taku kororo anahe. He takinga nui tēnei, ko tōna āhuaranga he whakawehewehe i te whare tapu o Ngāpuhi. Nā reira, kia puta tērā momo kōrero takahi i te Kīngi, e takahi ana i a ia anō. Ā, te āhua nei o ēnā kōrero kua roa kē tō, tō hoa e tākaro tahi ana i ngā kōiwi nā kua āhua rori. Koira ngā whakaaro a te māngai Kīngitanga i Te Tai Tokerau nei, hoina nō tērā tonu te pātai, e ōrite ana hoki ngā whakatau a ērā atu Ngāpuhi i ngā Tiriti o Whāngārei. My whakaaro too. He not the king of mo Māori, he um, king of Tainui Group Holdings Limited anake. Well, it's in his blood, isn't it? Is it? I don't know. Well, does he come from Tāwhiao or what? Me tana kī hoki he hōiho mate te Kīngitanga. Tērā tētahi whakataukī i roto i a Ngāpuhi mena ehara koe i te uri nō Rāhiri he hōiho koe. Ko te Kīngi Māori, ko Kīngi Tūheitia, he uri nō Rāhiri. Awa, ki ahau nei, he hānau ki te kōrero ki ngā iwi, i ngā iwi katoa, you know. Ko te tikanga ngā Māori, you know, he raruraru ki runga ki a tātou, well, haere mai, haere mai ki te marae ki te kōrero. A te marama e tū nei, tū nei, ā, ka tae mai te Koroneihana ki roto o Tainui, nā reira haere mai kōrero i ana kōrero ki runga i te marae, kia taupatupatu katoa ngā iwi o te motu mō ēnā kōrero. Ko te manako nui a Rankin, kia tautohetohe tarāwhare a Ngāpuhi i te tuatahi, pēnā rānei ka tautoko tonu, kahore raini. Raniera Harrison, Te Karere.